Thank you to Norris Dubiti. Okay, on the TV2 stage, we have Tamara El Rehu and Scratch on the Global Village stage. We will, we will be back here at 5.45 for Roman Hinklin. Ciao! Dire ciao a te. Hello. Beautiful song. Yes. Which key you are playing? I'm sorry, I not speak English. I Oh. speak Ukraine. Parler français petit peu. Okay. Hi. Normally just one microphone? Yeah, two microphone. Two microphones? One cable here and here. Perfect. Hello. Hello. What's sorry? Is there? Is there? Is that for yourself or are you up? Uh, yeah, myself and then. See, See. okay. Yeah. VIP. Are you performing today? yeah, we're, we're No. Ciao, ciao Gesù. Ciao, non mi Eh. Tu. Bye bye. Okay. Ciao. See you later. I will come back. Yeah. Io non mi muovo. Ciao. Ciao. No, I, I think I'll see you. Maybe I'll see you later. We will come back here. Yeah. Okay. Ci vediamo dopo, tanto facciamo qua. Yes. No, torniamo qua. Ciao. Ci vediamo più tardi. Siamo ora in una. Quanto bisogna fare il giro? Siamo ora. Siamo ora, ciao. Ehi, ciao. Come? Ciao. Yeah. Oh yeah. Oh, oh, okay. Autografo. Autograph. Sorry, sorry about that. Well, the driver, please. The driver on the, yeah, on the TV. Yeah. Anche la fotografia tu, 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 su Michela. Aspetta, aspetta. Yeah, it's, ciao. Aspetta una Hello. pinna. Ciao. Ora appena ti ricordo. Adesso scozzone. Che ritrovato. Bravo. Still wanting to come out. I understand it. Hello. Ciao. Ciao a tutti. Thank you. La penna, tua. Ciao. Ciao, ciao. Da diritto, finito. Finisci, chi è signore? Ah, indicala. Thank you for your wonderful, wonderful music. Thank you. Thank you. For a míle maith agat. That's Irish for a million thank yous. Yeah. Thank you very much. Bye bye from Sardinia. You from Sardinia. Yes. Okay. Ah. Ciao, ciao, ciao. Prima di tutto, insomma. Mi, dentro. Senti che io tu la te la qui. A chi bisogna dire? Sì, te. Fatta l'acqua, fatta che prendo viene. Riprende tutto. Tanto di no che va tutta sta zona. Ah, ci gira. La gira. no? Ah, gli impatti quelli. Eh, Ciao. Anda. Mi pare che passiamo a Singapore. Colamo. Ma non sì. Non ve che sta uno. Mi sa che no. Mi sa che stasera quella che sta. Sa che no l'hanno finita, eh. Stasera a morte. Anche la giochino in Sardegna. Andiamo là. Ho detto che bella pure. Ah, con la lì no? Il nome non bella. Yeah, con la lì. Ai, ciao. Perché non di niente.